Hun chawmcha Pathian thu ah i kipawlkhawmna ding uh ka hun têl thupi ahileh, Gingtute vankhua leh tui, gingtute vankhua leh tui ti ahi. Bible sim di ahileh, Philippi bung 3 châng 20, Philippi bung 3 châng 20, Pathian thu ngaithai tiu. Himaleh, eihaw i khawsaknau chu van ahi. Zia kipat chun Lalpa Jesu Khrista hukdampa chu i ngâk ui. Lalpa'n a thu sim leh ngaithâkteu chu a thak tak in malsawm ta hen. Lei hi thangai ma ma leu hinle, Pathian thu'n mi zosia â ding ah khatvei thina guatsa ahi a ti. Thina teplo di kuama ki umlo ahi. Zia khawvel hi i khualzinna mun mai ahi. Gingtute vankhua leh tui hina, citizenship diktak chu van ahi. Khualzin i hileh khatveite chu kile kit ding tina ahi. Tekhinna'n, gamdang ah zilna ziak a hem, sepna ziak a hem bangin, hun chawmcha khualzin ah um bang a ki um a, haksatna leh buaina, challenges tamtak a kituak zing sek a. Ahinla haksatna leh buaina ziak ah chau ah kipûk zing lo ah, malam ah ei chiasaktu leh ei sukipâktu khat chu, khatveite chu, zia i khualzinna, ka khualzinna gam hi nusia in, mani in le lo, ei hepitute, nu leh pa, u leh nau, lawi leh pai, ei doisaktute leh ei hethiamtute umna mun ah kile kit ding hiu ti hiatna hin ei suhat sek a, kinepnate ei pia, ei thamuan sek ahi. Zia i khualzinna gam ah hin midangte'n i dinmunteu a hethiam tak tak zo puau a, ziak ah chun ei hepi tak tak zo lo ahi. Ti gual ma chun, unau, zia khawvel i khualzinna gam ah hin haksatna leh buaina tamtak tuak ding i hiu a, ahinla, lungke zing puai hitin uh. I haksatnateu leh gentheinate hi hun chawmlo kâl sung bep ahi ti hethak kit hitin uh. Ei hepitu Pa Pathian âng sung ah haksatnate i thok mualsuk phat leh thamuang tak ah kichawl ding i hiu. Zia i van in nuam, vankhua leh tui i hina mun tun theina ding ah hin, zia khawvel i khualzin sung ah hin pilvang tak ah i hin leh khawsak a ngai ahi. Korea vêl bang ah le gamdang mi khenkhat hindan pilvan lo ziakin criminal record bang nei in, a gam lam u le kile theilo in, sungkul jail bang ah um mi tampi a um uh ahi. Mi gam changkâng leh thupi tak tak ah um sek leu hinle, khualzin mai, hun chawmlo kâl sung bep um di i hi ziak u, pilvang tak in a ki um sek a. Zillaite le a zillaiteu zil zo man lo ah kile khâk di lau in, theitawp sua ah pante la in, a mawpuaknateu sukpi tin tei tei a go sek uh ahi. Tekhinna'n, zillaite bang hi mi gam ah um theina visa validity zaw ma ngei ah visa extend bang a ngai sek a. Ahinla, zia visa extendna ding ah hin process leh requirement bawl di neu neu thilte a tam ma ma sek a. Bank statement, show money bang ngaitua a ngai a, health insurance nei le a ngai a, address proof, house contract a ngai a, medical test bang bawl a ngai a, chuleh criminal record neilo le hi a ngai a. Zia i gente haw zosia sufel theite bep chu visa um theina permit extend a bawlpiak sek uh ahi. Ti gual ma chun, zia i khualzinna gam ah hin Lalpa'n bawl di thupiak leh mission ei pia. Zia i mission uh leh thupiak chu Marka bung 16 châng 15na, gamtin ah chanchinpha gen leh Nasepte bung 1 châng 8 ah muntin ah a thuhiatpitu i hi ti a kimu thei a. Lalpa'n mawpuakna ei piakte hi mualsua chiat thei dingin i kichial uh ahi. Khawpi lian leh thupite hin bus hi a number in a taithaw a, a chiana di mun min bus in a kiziak lang pua. I chia guatna mun ah bus number bangzat tai a hem ti hiat a ngai a. Chuleh bus number kibang chiat chiat ah le bus hi khoi lam, direction lam ah tai ahi em ti hiat a ngai a. A khutilo chun i chia guat lona mun lam ah kichia kha thei ahi. Tekhinna'n, Bishnupur ah um in, Lamka Imphal bus hung tai taleh, Lamka lam ah chia di lai, bus khoi lam ah tai ahi em ti ngaitua leh thil masa sese lo ah, Imphal lam zuan ah bus tai ah i mawk chun ziang ahi chun, i chia guatna mun Lamka kitung theilo di ahi. Lamka lam tung ding ah chun Lamka lam thil a ngai a, Lamka lam ngaitua ngai a, phai lam thil pum ah i chia guat chun kitung lo di ahi. Ti gual ma chun i van khua leh tui hina, i in dik tak van mun tun theina ding ah hin, van gam lam thil leh ngaitua a ngai a, lei lam thil leh ngaitua pum ah van gam, i khua leh tui hina mun kitung theilo di ahi. Ziaziak ah chun Pathian thu'n le, chung lam ah thil umte ah chun la lungthim uh nga'n, lei ah thil umte chun kinga ta kiu in, a ti ahi. Kolosa bung 3 châng 2. A tawpna pen ah, van khua leh tui i hina he zing pum in, van khua leh tui neite um didan leh hin didan ah i um chiat uh a ngai ahi. Van khua leh tui hina neite chun a lungthimteu lei ah thil umte chun kinga lo in, chung lam ah thil umte ah chun a lungthimteu a nga zaw ahi. Ei un le i lungthim leh ngaituanateu hi khoi lam in i ngau em? I ngakna lam lam chu i tunna ding mun uh ahi ziakin, unau, i lungthimteu lei lam hi zaw lo ah chung lam thil pum ah um in, van gam, i van khua leh tui hina mun tung thei chiat dingin Lalpa'n a thu ngaithatute zosia a thak tak in malsawm chiat ta hen. Amen.